Дарддӕр мах кӕнӕм нӕ бӕрӕгбоны программӕ. Иу цалдӕр минут фӕстӕ нӕ микрофонтӕ ратдзыстӕм Уырызмӕгмӕ Иринӕйӕн. Уый агъоммӕ та уал мах ныхасы бар ныртӕккӕ дӕттӕм проект Хъуыбады-йӕн. Абон сты не студиуарджытӕ. Табуафси. Хӕст кӕд фӕци, цас рацыд уӕдӕй? Йе фӕлӕ хӕстон лӕгӕн йӕ сӕры уый нывтӕ кӕрӕдзи ивгӕ взарынц. Ингӕнмӕ сын ферохгӕнӕн нӕй. Мысын. Мадӕн фырт лӕууы йӕ цуры, райдзастӕй, зӕрдӕнкъардӕй йӕ хуры лӕгты дзуарыл афӕдзӕхсы мад. Лӕппу къулыл сау цухъа ныууадзы, кӕрты хъама бӕласыл ныссадзы, ацӕуы цъӕх цинелы салдат. Лӕппу цыд йӕ хорз фыды фӕндагыл, хистӕры фӕдыл йӕ кӕстӕр цыд. Удуӕлдайӕ Ленины хъуыддагыл немыцимӕ риу ӕмриу хӕцыд. Афтӕ хӕстмӕ аивгъуыдтой адӕм. Хъӕубӕстӕ ӕдзӕрӕгау лӕууыд. Хъама сагъд кӕй кӕрты нӕ уыд, ахӕм иу хӕдзар дӕр мах хъӕуы нӕ уыд. Мадӕн иу фырт уӕд, уӕдмӕ фӕрӕзы. Фӕлӕ уый дӕр чи рох кӕны тагъд? Ме рвад идӕдзӕн та уыд йӕ разы, бӕласы цыппар хъамайы сагъд. Баззади ма иу хъӕбул йӕ кӕрты. Хаста фырт хӕрзчысыл хъама уӕд. Ныййарӕгӕн иу мӕт уыд йӕ зӕрды, бахизид йӕ фӕндзӕм хуры кӕд. Лӕппу ма хуыссыд йӕ уаты, мад та алы райсом урс хӕрисмӕ каст. Ӕмӕ ризгӕ хъаматы нымадта, саби дӕр куы ацӕуа ӕваст. Рӕстӕг цыд уӕззаугай цыма фыны, сау сынтау бон боны фӕдыл тахт. Иу райсом йӕ фырты мад нӕ уыны. Рауад, бӕласмӕ фӕкасти тагъд. Цыппар егъау хъамайӕн сӕ быны фӕндзӕм дӕр хӕрз чысыл хъама сагъд.